Presiden Amerika Serikat Donald Trump kembali mengeluarkan pernyataan soal akhir perang dengan Iran. Dalam sebuah wawancara, Trump bilang yakin perang dengan Iran hampir berakhir. Trump menambahkan Iran sebenarnya kalah dalam perang melawan Amerika Serikat dan negara itu saat ini ingin membuat kesepakatan. I had to divert because if I didn't do that, right now, you would have Iran with a nuclear weapon. And if they had a nuclear weapon, you would be calling everybody over there, sir. And you don't want to do that. Well, you keep saying was. Is this war over? I think it's close to over, yeah. I mean, I view it as very close to over. You know what? If I pulled up stakes right now, it would take them 20 years to rebuild that country. And we're not finished. We'll see what happens. I think they want to make a deal very badly. Juru bicara Kementerian Luar Negeri Iran mengakui negaranya masih berkomunikasi dengan Amerika Serikat melalui perantara Pakistan. Namun soal pembicaraan lanjutan dengan Amerika Serikat, Iran belum memastikan jadwalnya. Iran menegaskan mereka tidak akan maju ke perundingan jika ada pemaksaan syarat-syarat dari pihak lawan. وارد مذاکره نمیشیم که شرط‌های آمریکا رو بپذیریم. ما برامون ملاک منافع و حقوق ملت ایران هست. اگر مذاکره‌ای بر این اساس باشه که شرط یک طرف بر طرف دیگه تحمیل بشه، این اسمش مذاکره نیست. این اسمش دیکته است. تحمیل هست و میدونید که جمهوری اسلامی ایران، ملت ایران هیچ وقت چنین تحمیل و دیکته‌ای رو نمیپذیره. Di tengah alotnya negosiasi Amerika Serikat dan Iran untuk mengakhiri perang, muncul kekhawatiran sekutu Amerika Serikat Israel akan mengganggu upaya perdamaian. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan kembali memperingatkan Israel tidak boleh dibiarkan merusak gencatan senjata. Daha önce söylediğim gibi sıkılı yumruklarla müzakere olmaz. Söz yerine tekrar silahların konuşmasına müsaade edilmemelidir. Ateşkesle aralanan fırsat penceresi sonuna kadar değerlendirilmelidir. Bilhassa ateşkesten hiç hoşnut olmadığı bilinen İsrail hükümetinin süreci kundaklamasına izin verilmemelidir. Amerika Serikat belum menetapkan batas waktu terkait blokade militer di Selat Hormuz. Kebijakan ini dianggap Amerika Serikat sebagai bagian dari strategi Washington DC dalam menekan Iran di tengah konflik yang masih berlangsung. Gedung Putih melalui juru bicaranya Caroline Leavitt menyatakan bahwa pemerintah Amerika tidak akan memberikan tenggat waktu mengenai durasi blokade Selat Hormuz. Blokade di Hormuz diberlakukan terhadap kapal yang masuk dan keluar dari pelabuhan Iran sebagai upaya membatasi aktivitas ekonomi negara Iran. Militer Amerika juga dilaporkan telah mencegat sejumlah kapal dalam beberapa hari terakhir, bahkan memaksa beberapa di antaranya untuk memutar arah. Never set timelines on behalf of the President of the United States, but with respect to the blockade, as you know, it has been fully implemented and it's being enforced against vessels of all nations entering or departing Iranian ports. And our U.S. forces in the region are supporting the freedom of navigation for vessels that are transiting the strait to and from non-Iranian ports. So I know some in the press were confused about that. We are supporting the freedom of navigation, just not with respect to any tanker or vessel that would benefit the economy of Iran as these negotiations continue. Kapal tanker minyak terhenti di Selat Hormuz akibat Amerika Serikat memblokade pelabuhan-pelabuhan Iran. Komando Pusat Amerika Serikat CENTCOM mengklaim operasi bersifat selektif hanya berlaku untuk kapal yang memasuki atau meninggalkan pelabuhan Iran. Kapal tanker Tiongkok Rich Terry dikabarkan telah melewati jalur pelayaran Selat Hormuz di tengah ancaman blokade Amerika Serikat. Kapal itu tercatat sebagai kapal pertama yang melewati Selat Hormuz sejak rencana blokade diumumkan, meski masuk daftar kapal yang terjerat sanksi Amerika Serikat.
Media pemerintah Iran melaporkan Komandan Komando Militer Gabungan Iran memperingatkan Iran akan sepenuhnya memblokir ekspor dan impor di seluruh wilayah Teluk Persia, Laut Oman, dan Laut Merah jika Amerika Serikat tidak mencabut blokade terhadap pelabuhan Iran. Iran menyebut blokade Amerika Serikat adalah pelanggaran gencatan senjata. Iran menegaskan akan mempertahankan kedaulatan nasionalnya. سرلشکر عبداللهی تاکید کرد چنانچه آمریکای متجاوز و تروریست بخواهد به اقدام غیرقانونی خود در محاصره دریایی در منطقه ادامه دهد و برای کشتی‌های تجاری و نفتکش‌های ایران ناامنی ایجاد نماید، این اقدام آمریکا مقدمه نقض آتش‌بس خواهد بود و نیروهای مسلح مقتدر ایران اجازه نخواهند داد هیچ گونه صادرات و واردات در منطقه خلیج فارس، دریای عمان و دریای سرخ تداوم داشته باشد. فرمانده قرارگاه مرکزی حضرت خاتم الانبیا تاکید کرد ایران برای دفاع از حاکمیت ملی و منافع خود با قدرت اقدام خواهد کرد. Usai jeda saudara, namun di tengah negosiasi kembali Amerika Serikat dan Iran muncul kekhawatiran Israel berpotensi mengganggu pembicaraan damai. Informasinya hanya di Sapa Indonesia Malam usai jeda.